Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين أما بعد. Kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah di mana saja berada yang mendengarkan acara ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan dan melimpahkan rahmatnya kepada kita sekalian. Ayat 23, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, illal musallin, kecuali orang nang sembahyang jatuhan. Jadi kalau kita berpandir masalah bahasa, sembahyang itu udah bahasa kita. Jadi umpamanya kita kada usah berpolemik masalah bahasa, kada usah berdebat masalah bahasa. Jenengan saikong aku salat, jenengan saikong aku sembahyang. Sembahyang dalam arti salat. Nah, kalau bahasa Arab kan salat. Kalau bahasa kita Banjar atau mungkin sudah menjadi bahasa Indonesia sudah sembahyang. Mungkin bahasa Inggris fry, ya kah, fry. Bahasa Jepang apakah kalau kata juga aku, bahasa Belanda apa. Jadi itu sudah menjadi bahasa masing-masingnya. Kada usah kita berpolemik, kada usah kita berbeda pendapat tentang bahasa. Sembahyang itu jar tu kada ibadah agama kita, tu agama orang lainnya kada. Dalam kitab Sabilal Muhtadin Datuk Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari itu menyebutkan sembahyang. Karena sidin orang Banjar, sidin orang Indonesia. Coba buka kitab Sabilal Muhtadin. Sidin kadang mengatakan salat, sidin mengatakan rukun sembahyang. Bukan sidin mengatakan rukun salat. Nah, jadi kita kalau masalah bahasa itu sudah kita oke akan aja. Artinya sembahyang itu sudah menjadi bahasa kita. Kada usah kita sembahyang itu lain aja, itu lain anu jar, lain bahasa apa, lain ibadah agama kita aja. Sembahyang tuh agama orang lain jar, bukan. Itu sembahyang tuh udah menjadi bahasa kita. Bila orang mengatakan sembahyang, iham salat, ujar orang Arab ngarannya salat. Amunnya bahasa Arab pasaran kada salat kadanya menyambat salli. Itu bahasa Arab pasaran di Makkah tah. Inta khalas salli nya kada mau, inta khalas salat kada mau, salli nya menyambat. Kada salat kada. Han jadi bahasa kada usah kita perbincangkan. Nang jelas bila inya awalnya takbir, akhirnya salam, di panangahannya itu ada bacaan-bacaan, ada kalakuan-kalakuan yang tertentu dengan niat, dengan disertai dengan syarat-syaratnya, harus berwudu, menutup aurat, menghadap kiblat, masuk waktu, itulah ngarannya ada namanya nyambat salat akur haja jua, ada namanya nyambat sembahyang iya haja jua, barang haja lagi yang lain ada menyambat baur iya juga. Menuk baur dulu aja. Cuma kada sapang man sahjaku baur karena Allah Ta'ala tuh ada dapang. Cuma ada juga orang menyambat orang kampung tuh baur. Aku nak baur dulu aja. Nah, sembahyang tuh maksudnya tak? Nah, jadi artinya kada usah dijadikan polemik. Nah, sekarang kita membicarakan firman Allah Ta'ala, illal musallin alladzina hum ala salatihim daimun, ujar Tuhan kecuali orang-orang nang sembahyang, alladzina hum ala salatihim daimun, yang mereka itu adalah atas sembahyangnya itu daim, terus menerus.
Nah, ini surah Al-Ma'arij ayat 22 ini sebenarnya ada awalnya itu ayat 21, ayat 20, ayat 19 itu anunya tah. Awalnya ini bunyinya macam ini, kesempurnaan sebelum ayatnya tah. Innal insana khuliqa halu'a wa idza massahu syarru jazu'a wa idza massahul khairu manu'a illal musallin. Nah, nya kayak itu tak. Ujar Tuhan, sesungguhnya manusia itu tercipta dalam keadaan halu'a. Manusia itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan halu'a. Nah, apa arti halu'a? Dalam sebagian tafsir mengatakan halu'a itu artinya pamalar. Sifat manusia itu pamalar. Asalnya nih, sifat asal manusia itu tercipta pamalar. Malah lagi halus sudah pamalar. Intawadai je orang tua masih kalau neng kakanakan tuh makan pada intawadai. Enggak, aja pamalar lagi halus pamalar sudah. Nang Tuhan demi tujuan. Innal insana khuliqa halu'a, sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam keadaan halu'a. Sebagian tafsir mengatakan halu'a itu artinya pemalar. Ada juga yang mengatakan arti halu'a itu keluh kesah. Manusia itu tercipta dalam keadaan keluh kesah. Wa idza massahu syarru jazu'a, apabila manusia itu tertimpa kejahatan. Arti maksud kejahatan apa? Takana karing berduit kadada, awak pindah gagaringan, itu syarru bahasa Arabnya. Bila inya ditimpa kesusahan, manusia itu jazu'a, keluh kesah. Bila ditimpa penyakit kada sabar, itu sifat manusia. Wa idza massahul khairu manu'a, nah apabila manusia itu tabarungan takana baik nasib, awak sehat, berduit banyak, lalu manu'a, pamalar. Sasambungan ayatnya illal musallin, kecuali orang nang sembahyang, alladzina hum fi salatihim daimun, kecuali orang nang sembahyangnya itu dalam keadaan terus menerus. Lalu kada mau bersifat nang kayak tadi orang nang sembahyang, kada mau orang nang penyembahyang tu kalau kesah, kada mau orang nang penyembahyang tu pamalar. Nah, itu pengecualiannya. Sifat manusia itu berataan sifatnya pamalar, kecuali orang nang sembahyang. Asa bujur-bujur orangnya penyembahyang kada mau pamalar. Sifat manusia tu orangnya tu keluh kesah, bila ditimpa kesusahan kada sabar, keluh kesah. Nah, itu manusia. Tapi amun nang orangnya itu penyembahyang, kada mau bersifat keluh kesah, orangnya pasti penyabar. Nah, itu maksudnya tuh. Bila ini tabarungan berduit, tabarungan takana naik daun, tabarungan takana sihat awaknya, lalu inya lupa diri. Kadang-kadang pemalar, itu orang yang kada penyembahyang. Tapi kalau orang yang penyembahyang, kada mau inya lupa diri. Jadi bila inya takana inya mendapat kenikmatan, inya sabar. Tak kala mendapat kesusahan, takana mendapat kenikmatan, inya syukur. Tak kala mendapat kesusahan, inya sabar. Itu sifat orang yang sembahyang. Tapi sembahyangnya itu daimon, yang terus menerus. Fastasnahum min naw'il insanil makhluqi 'alal hal'i wal jaz'i inda masy syarri lahu wal man'i inda masy khairi lahu. Maka Allah mengecualikan, kita baca kitabnya aja nah. Maka Allah mengecualikan mereka-mereka itu daripada manusia yang diciptakan atas keluh kesah, pamalar, atas pengarannya dalam keadaan kada sabar pada ketika ditimpa musibah, dalam keadaan pamalar pada ketika
ditimpa kenyamanan kenikmatan. Nah itu diistisnakan orang nang panyambahyang, atau diistisnakan tuh dikecualikan kalau orang sembahyang kada mau kayak itu sifat. Jadi nang orang nama saja pamalar, kada panyabar, tapi orangnya panyambahyang. Nah berarti sembahyangnya kada bujur. Sembahyangnya kada bujur tak? Di manakah kekurangannya? Salah rukunnya kah? Kada. Asal bujur-bujur orang tuh sembahyang nang sesuai lawan nang ditentuakan oleh Allah Ta'ala aja, pastinya penyabar, pasti orangnya kada pemalar. Lihat aja, lihat aja. Ka'annahu subhanahu wa ta'ala yaqul, seolah-olah Allah subhanahu wa ta'ala berkata, ini seolah-olah amun Tuhan kada dapang berfirman macam ini nih, cuma dengan ayat tadi seolah-olah Allah mengatakan macam ini. Nah ya Tuhan, innal musallina alal haqiqati laisu mimman yahla'u wa yajza'u wa yamna'u. Modelnya seolah-olah Allah kayak ini bersuara, uja Tuhan, orang nang sembahyang, nang bujur-bujur sembahyang, inya kada mau kalau kasah, inya kada mau pamalar, dan inya kada mau kada sabar. Nah modelnya kayak tetah. Jadi kita seakan diri kada penyebaran, sedikit-sedikit kada penyebaran, maka penyembahyang aja sudah. Lihat ya pang sembahyangnya, ya jangan Fatihahnya luput, lihat tipang sembahyangnya, ya jangan niatnya kada pas, sembahyang aja. Niat maghrib usalli sunatal maghribi aja, padahal usalli fardhu maghribi kala diniatakannya sahaja aku sembahyang sunat maghrib padahal fardhu maghrib. Nah berarti kada sah maghribnya tah, padahal sembahyang terus orangnya, tapi kada penyabaran, tapi kalau kasah kadang-kadang penyarikannya bukan main, ada tahu di napa-napa, pamalarnya bukan main, padahal orangnya penyembahyangnya, padahal orangnya penyembahyangnya, tapi masih aja kada penyabaran, tapi masih aja kalau kasah. Lihat aja sembahyangnya tak ada tuh nang kada bujur, makanya belajar sembahyang tak, makanya belajar. Nih seolah-olah nih Allah bersuara macam ini kada depang Tuhan. Jadi kita boleh aja menafsirkan ayat tadi, kita umpamakan ayat tadi seolah-olah Tuhan bersuara kayak ini, ya Tuhan, innal musallina alal haqiqati laisu mimman yahla'u wa yajza'u wa yamna'u. Orang nang sembahyang, nang bujur-bujur sembahyang, inya kada mau kalau kesah, inya kada mau pamalar, inya kada mau kada sabar, asal orang tuh bujur-bujur sembahyang. Nah mencari nang bujur-bujur ini kadang-kadang nangaleh. Sembahyang aja, sembahyang hanya sekadar napa jorang tak, sembahyang tuh hanya sekadar rutinitas, jadinya sampai waktu sembahyang, tapi sembahyangnya bujur lah, ya sekadar tadi teh asal gawe. Nah itu nang kada mau bermanfaat sembahyangnya tak. Dan itu minal mungkar, termasuk daripada sifat nang kada bagus. Jadi kalau kita nih ada baisian sifat nang kayak itu tuh, napa-napa sedikit kada sabar, kalau kasah pamalarnya pulang angkin badajut kada titik banyu diganggam tuh, kada kawan dihinya tuh, kada kota makan makanan dihinya. Bila kita tuh ada bersifat nang kayak itu, nah kita sadari bahwa sifat nang kita miliki itu, sifat nang ada pada kita itu, sifat nang kada dikatujui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sifat nang kada bagus itu. Kalau seorang ada bersifat nang kayak itu, kena kita ada besi harta, kada nang harta kita tuh kada bakalan kita makan orang lain, kada bakalan mau memberiakannya ke orang lain. Pamalarnya bukan main, ada sifat nang pamalar di hati nih.
kada bakalan terasa orang lain harta kita teh, baik makanan kita, pakaian kita, duit kita, napa aja kada bakalan terasa orang lain. Itu pemalarnya kada nang kada tak sekira kalau orangnya ada sifat nang kaya itu tuh lawan kita di hati kita. Itu berarti kita ini bersifat dengan sifat nang kada dikatujui oleh Allah Ta'ala. Jadi amun sifat itu kada dikatujui oleh Tuhan, kada disayangi Tuhan kalau artinya. Kita ini hendak disayangi Tuhan lah, supaya Allah sayang lawan kita, dimapa kita, dimapa nang sakira-kira Allah sayang lawan kita. Ini kita tenang kita cari itu. Ini logika aja kalau masuk akal, kalau nih masuk akal. Misalnya telah kita nih begawe di kantor, pasti kita hendak sekira atasan itu sayang lawan kita, itu pasti. Kita begawe di kantor, anggaplah di atas kita tuh ada ngarannya kabak, kepala bagian. Kita hendak disayangi oleh kepala bagian itu supaya sayang sidin lawan kita. Kita makan-makan di boy sidin kita, ya Allah bermotor-motor boy sidin. Enggak disayang sidin lawan kita. Kita menginginkan atasan kita tuh sayang lawan kita adalah kita aku juga hendak dimuari sidin, nah aku hendak manggawi sekira sidin muar. Maulah, katanya mau ah. Ada mau. Kada mau apa? Nah, kayaknya bubuhan kabak-kabak tuh. Kabak-kabak ya lah. Bubuhan nang kabak tuh, kepala bagian, kepala seksi segala macam. Hendak pulang itu sayangi lawan yang di atas. Hendak pulang itu sayangi lawan pucuk pimpinannya, lawan kepala kantornya pulang. Supaya apa? Adalah orang aku segera dimuari sini adalah ada kita nih, siapa atasan kita nang paling hebat siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu nang isian surga, itu nang isian neraka, itu nang memberi nikmat saban hari lawan kita. Mesti kita menginginkan supaya nang uja guru sakumpul supaya sidin sayang lawan kita. Itu nang kita cari, jangan dicari kamuaran sidin itu, jangan dicari-cari. Makanya orang tuh bilainya nang dimuari oleh Allah berdoa kada mau kabul. Sadang sudah Allahumma balanjung-lanjung kada mau kabul. Nya kenapa? Karena gawian itu nang kada dikatujui Tuhan. Gawian itu nang kada disayangi oleh Allah Ta'ala. Ya kalau nah itu nang dicari nang disayangi Tuhan. Termasuk sifat mungkar nang Tuhan kada katuju tadi, pemalar ya tak, ada penyabar, kalau kasah sedikit-sedikit panik, sedikit-sedikit kalau kasah, itu sifat yang kada dikatujui oleh Allah. Minal mungkar. Wa qad qala ta'ala utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Nah, itu ayat berapa tuh? Surah Al-Ankabut ayat 45 di Quran. Ujar Tuhan, baca olehmu apa-apa yang diwahyukan kepadanya, kepada engkau. Maksudnya ini Allah menghitab lawan Nabi Muhammad. Utlu ma uhiya ilaik minal kitab wa aqimis salah. Baca olehmu apa-apa yang diwahyukan kepadamu wahai Muhammad daripada Al-Quran, dan dirikan olehmu akan sembahyang. Ini jelas Allah menyuruh Nabi Muhammad sembahyang. Wa aqimis salah. Itu mufrad kelata, kalimatnya mufrad kalau tunggal arda wa aqimis salah, kadang wa aqimus salah, kadang wa aqimis salah. Jadi ayat di sini kita lawan Nabi Muhammad, Allah menyuruh Nabi Muhammad supaya Nabi melaksanakan sembahyang. Lalu jatuhan inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya sembahyang itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Wala zikrullahi akbar, dan mengingat Allah itu adalah besar fadilatnya.
fal musallil muqimi lis-salati kama amara Allahu bi wa rasuluhu tanhahu salatuhu an fi'li ma yakrahuhu Allahu minhu. Urang nang sambahyang nang betul-betul mendirikan bagi sembahyang ya. Urang nang sembahyang, urang nang betul-betul mendirikan sembahyang. Ini ingatkanlah sembahyang lu jangan asal gawe aja. Allahu Akbar. 4 rakaat tuntung sudah habis. Jangan asal gawe aja. Muqimis shalah, bujur-bujur mendirikan sembahyang. Karena ada kisahnya nih, karena disubalah nih, karena kita bersambung. Siriknya bersambung nih. Orang-orang nang mendirikan akan sembahyang sebagaimana nang Allah dan Rasulnya memerintahkan, maka sembahyangnya itu akan mencegah dari perbuatan yang dibenci oleh Allah. Nah, jadi inya apabila bujur-bujur sembahyangnya itu bujur-bujur dilaksanakannya dengan secara betul, dengan secara benar, maka sembahyangnya itu akan mencegah secara otomatis, mencegah daripada perbuatan-perbuatan yang dibenci Allah. Nah, pernah dibenci Tuhan karena menggawi lagi nya asal sembahyangnya bujur. Jadi orang nang sembahyang tetapi sembahyangnya luput, macam-macam tuh kejahatan digawinya. Apalagi nang kada sing sembahyangan makinannya ini kebanyakan sudah di mana-mana ada sudah ajaran-ajaran akan bersembahyangan lagi. Termasuk perbuatan yang dibenci Allah tayan tadi pamalar kalau kasah ya Allah mislu hadhihi sifatil mazkurah wa ghairiha minal makarih. Wa qala alaihi salatu wassalam, nah ujar Nabi, sallu kama raaitumuni usalli, sembahyanglah kamu. Nah, Nabi menyuruh pulang, Nabi menyuruh sahabat pulang, Allah menyuruh Nabi sembahyang, Nabi menyuruh sahabat. Maka ujar Nabi, sallu kama raaitumuni usalli, sembahyanglah kamu sebagaimana engkau lihat aku sembahyang. Jadi Nabi menyuruh sahabat. Berapa sahabat tuh zaman Rasulullah tuh ada sedikitan, puluhan ribu sahabat disuruh oleh Nabi sembahyangan. Nang kayak apa sembahyangnya? Nah lagi hati aja Nabi, nang kayak apa aku sembahyang? Kayak itu kamu sembahyang. Jadi silsilah ilmu sembahyang ini nah mulai Allah menyampaikan lawan Rasulullah menyuruh sembahyang. Caranya sembahyang malaikat Jibril malajari lawan Rasulullah. Caranya nih zuhur 4 rakaat. Caranya bertakbir kayak ini, rukuknya kayak ini, sujudnya kayak ini, i'tidalnya kayak ini, duduk antara dua sujudnya kayak ini, tahiyatnya kayak ini, bacaannya ini. Itu Jibril melajari lawan Nabi. Nabi melajari lawan sahabat. Sahabat melajari lawan tabi'in. Tabi'in melajari lawan tabi'it tabi'in. Tabi'it tabi'in melajari sampai ke bawah sampai ke paguruan kita, sampai kepada kita. Itulah cara Nabi sembahyang. Guru kita tuh datang di paguruan siden, nang rukuknya kayak ini, itidalnya kayak ini, ya Allah, sujudnya kayak ini, berdirinya kayak ini. Paguruan kita tuh melajari, kita datang di paguruan siden, karena paguruan siden datang di paguruan siden lagi sampai ke atas, sampai ke tabi'in, sampai ke apa tabi'it tabi'in, sampai ke tabi'in, sampai ke sahabat, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ngarannya sembahyang nang belajar bamu salasal ngarannya barintit. Kadang nang asal ingat aja dia sembahyang am sudah ajar. Sambil maunjun sembahyang. Sambil maunjun jarang sembahyangan sadang sudah asar aku sembahyang juga sambil menyisit iwak. Nah
apa jurang ikam ketika itu sembahyang? Nah, jadi ikam ni kada sampai ilmunya. Mohon mudah kan jurang kada sampai. Ikam juga kada sampai ilmunya. Bila masih haja aja nang kayak itu ikam sembahyang belum sampai lagi. Mendatang ilmu datang di mana? Orang ilmunya datang di Rasulullah. Rasulullah malah jarakan lawan sahabat. Ya kalau sahabat menjarakan lawan tabi'in, tabi'in lawan tabi'in terus nah ke bawah sampai ke perguruan kita. Kayak itulah Nabi sembahyang. Karena asal muasalnya Nabi mengatakan sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kamu sebagaimana engkau lihat aku sembahyang. Iya, nang Nabi bertakbir Allahu Akbar. Ruku'nya kayak itu. Kadinya mau pong sembahyang sambil maunjun. Kayaknya mau pong sembahyang sambil menyadap di atas sana. Sambil berabah sembahyang, melihat TV sembahyang. Kadinya mau pong. Teng ajaran tentang di mana nih tak? Paguruannya siapa? Paguruan tentang di mana pulang silsilah ilmunya tentang siapa? Karena pagat sekali sampai kepada Rasulullah. Jadi hati-hati kita nih, jangan tertipu. Jangan tertipu. Fal musalli 'alal ittiba'i wal iqtida'i bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi salatihi. Nang mengarang kitab ni Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Sidin terkenal dengan kawalian sidin. Ini juriat Rasulullah nang mengarangnya. Ditarem Hadrat Maut nang mengarang kitab nih. Wali sidin pulang. Rujukannya oleh para wali-wali yang ada di dunia ini pulang nih sidin nih. Ayo siap lagi diturut. Engkau sembahyang ujar sidin fal musalli 'alal ittiba'i wal iqtida'i bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi salatihi. Maka orang nang sembahyang itu ikut lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sembahyang Nabi. Jadi kada mengarang-arang saurang. Kita sembahyang ini kada mengarang-arang seorang. Kita sembahyang nih. Kalau mengarang seorang, berdirinya kayak ini, rukuknya bebongkok, itidalnya kayak itu, karena sujudnya. Kalau mengarang-arang seorang lah sembahyang, kada mengarang-arang seorang. Sembahyang itu kita mau ikut lawan Nabi, menurut lawan Rasulullah. Kayak apa sembahyang Rasulullah, kayak itu kita turuti. Nang kada bergerak napa-napa itu siapa diturut? Imam Rafi'i seorang ahli fikih dan sidin wali juga. Imam Rafi'i mengatakan sidin mendefinisiakan sembahyang. Uja orang di pesantren mengatakan ta'rif. Ujar bahasa kita nang masih nang bahasa Indonesia kah definisi. Yang kan tahu definisinya dulu. Dia kata tahu definisi ngalih tak? Ujar kok tukaran pang rokok ja kalau ikam harus tahu maka definisi rokok. Bila kata tahu bisa tukar obat nyamuk. Iyalah. Tukarakan jago rokok, ikam harus tahu dulu nangaran rokok tuh harus tahu. Bila nya kada tahu di rokok atau tukar obat nyamuk bisa. Nangaran rokok tuh timbako nang digiling lawan kertas. Bila hendak menggunakan dicucul ujungnya. Kalau rokok, namun ingin dicucul ujungnya tuh aja. Kada tahu di timbakonya bisa tukar obat nyamuk atau tukar laladuman ya kah? Jadi harus tahu ikam maka aku tukarakan jago rokok ikam harus tahu maka nangaran rokok tuh. Nah sembahyang tuh ikam harus tahu kadang nangaran sembahyang tuh kadang dulu. Lalu ada seorang ulama nang melajari kita nih nang mana
aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir mukhtatamatun bitaslim bisyara'ita makhsusatin. Penanganan sembahyang bila kadang itu lain sembahyang. Artinya nangaran sembahyang itu ada bacaan, ada kalakuan. Ada bacaan, ada kalakuannya, ada. Diawali lawan takbir, diakhiri dengan salam. Pas jawab. Ada rukuk, ada sujud, ada kalakuan jawab, ada bacaan jawab juga. Fatihah, tahiyat, ada bacaan jawab. Jadi nangaran sembahyang itu, nah ini definisinya nih, supaya jangan tersalah karena disangka orang senam pagi padahal sembahyang. Itu aja sembahyang sak orang senam pagi tenang 1, 2, 3, 4, 5 sembahyang sak jar. Nya kata ditaarif sembahyang. Nangaran sembahyang tuh aqwalun wa af'alun. Di situ ada bacaannya, ada perbuatannya, ada kelakuannya. Bacaan kayak Fatihah, kayak tahiyat dan lain-lain tuh bacaan. Kelakuannya apa? Kayak rukuk, nang kayak sujud, tidak. Di situ ada bacaan, ada kelakuan. Diawali dimulai lawan takbir. Pemulaannya apa? Allahu Akbar, takbir kalau mukhtatamatun bitaslim. Pampihannya apa? Salam. Cukup sampai di situ aja lah ta'rif sembahyang. Belum lagi bisyara'ita makhsusatin, dengan syarat-syarat yang sudah ditentukan, menghadap kiblat, ba'udu, menutup aurat. Nah, bila sudah kayak itu, hanya dengarannya sembahyang. Urang Allahu Akbar, rukuk, sujud, bacaan bagus, assalamualaikum warahmatullahi tuntong, tapi kada baudo, sembahyang lah ngarannya. Kada kala. Tapi kada tutup aurat, lintuhot tukul-tukul, sembahyang lah ngarannya. Kada juga kala. Jadi ngaran sembahyang ini ia nang lengkap nang kayak tadi, pamulaannya takbir, paampihannya salam, di panangahannya itu ada kalakuan, ada bacaan. Lawan besarat, baudo, tutup aurat, menghadap kiblat, masuk waktu. Itu ngarannya sembahyang. Itu nang diturut dari Rasulullah nih. Itu nang diturut dari Rasulullah. Mun kita tuh kada nang kayak itu kada sembahyang ngarannya. Bila kada sembahyang napa? Sawaktu kada sembahyang 500 tahun hukumannya dalam neraka. Itu ancaman hukuman. Jangan nak wani-wani kada sembahyang, ingat elengnya orang Jawa ya Allah. Sembahyangnya sudah. Di mana kuliah ilmunya nang kayak itu? Maka pulang menyalahkan lawan orang yang sembahyang nek itu kada sampai jar. Kami nang sampai ujar Habib Zain bin Sumaitah dalam kitab apa ngarannya karangan sidin teh kitab Manhajus Sawi, nang kada sembahyang tu jasin bakako sampai ujar sidin nih nang kada sembahyang tu bakako sampai ujar Habib Zain dalam kitab sidin nih. Kena ada sini ada mengarang kitab ngarannya Manhajus Sawi, ngaran kitab karangan sidin nih. Nah, nang kada sembahyang tu sin bakako sampai, maka dasar bujuran sampainya. Kamana sampainya? Ka neraka sakar sampainya. Paham baiklah. Ma salakakum fi saqar, di Quran dah. Orang nak kada sing sembahyangan. Maka ikam di dunia bagus saja dulu. Orang gontong royong umpat, orang nang bawarung amagasan masjid umpat, menyumbang langgar umpat saja juga. Kenapa ikam mati masuk neraka? Masalakakum fi saqar, kenapa ikam mati tatahan dalam neraka sakar? Kenapa ikam mati masuk berjalan ke neraka sakar, situ masuk ke neraka sakar? Uja urang nih batakun lawan ng penduduk neraka sakar nih. Nah jawabannya
lam naku minal musallin, karena kami dahulunya kada sembahyang. Oh, ujian nang matakon tadi membedi padahal ikam di dunia bagus ikam ne. Orang nang apa aja umpat aja guntung royong apa ngarannya, orang hendak bawarung amal umpat, orang hendak maulah masjid umpat, napa aja umpat ikam ne. Kebaikan tuh umpat aja, cuman itulah ikam gawian ikam, lam naku minal musallin, itu aja kami kada sembahyang. Alal wajhil ladzina qalathu ulama'ul ummah minas salafi wal khalaf radhiyallahu anhum wal musallil ma'dud indallahi min minal muqimina lis salati wal hafizin anha. Nah, itulah nang diambil asalnya daripada Rasulullah, kemudian diambil daripada para ulama-ulama salaf dan khalaf sampai kepada kita. Kayak itulah cara-cara sembahyang. Nah, itu ya, nah kayak kita gawe nih. Terus supaya jangan salah paham, karena kita ini sangat sembahyang itu hanya ada menyambat bilanya ingat jalan Tuhan sembahyangan mudah ajar. Oh, maka kenyamanan. Summa inna lis-salati suratan zahiratan wa haqiqatan batinatan la kamala lis-salati wa la tamama laha illa bi iqamatihima jami'an. Kemudian, nah kita sambung pulang, bahwasanya sembahyang itu mempunyai bentuk yang zahir, rupa yang zahir, dan hakikat yang batin. Nah, jadi kalau kita sembahyang, di situ ada rupa nang zahir, ada hakikat nang batin. Tidak sempurna bagi sembahyangnya kecuali dengan melaksanakan keduanya. Arti keduanya itu zahir batin keseluruhan. Jadi amun zahir aja dilaksanakan, batinnya kada, maka sembahyangnya kada sempurna. Batinnya aja sembahyang, zahirnya kada, maginnya Nik la kamala lis salati wala tamama laha illa bi iqamatihima jami'an. Kada sempurna sembahyang itu kecuali dengan cara melaksanakan yang dua macam tadi, dihimpunkan, dikumpulkan, bentuk rupa zahirnya digawe, batinnya dilaksanakan. Hanya sempurna sembahyang. Bilanya kadang itu ada sempurna. Fa amma suratuha az-zahiratu fahiyal qiyam wal qiraah war ruku' was sujud wa nahwu dzalik min wadhaifis salati zahirah. Adapun bentuknya nang zahir, nang kada kalau ditinggal-tinggal juga nang zahirnya, yaitu seperti berdiri, membaca Fatihah, ruku', sujud, dan lain-lain daripada pelaksanaan sembahyang nang zahir. Itu zahir tak? Kita berdirinya berdiri betul sudah. Fatihahnya kana sudah. Ruku'nya bagus sudah. Sujudnya pas sudah. Itu masih zahir aja itu. Batinnya belum. Maka sembahyang kada sempurna bilanya kada kedua-duanya. Masya Allah, ini belajar benar, makanya kita sembahyang belajar benar. Jadi amun zahir saja, batin kada sempurna juga. Berjahir aja Allahu Akbar, bujur aja sudah, Fatihahnya bujur, berdirinya bujur,
sujudnya rukuknya bujur, tapi batinnya kadang di antara termasuk nang batin tuh ya khusyuk. Batin ini mau sembahyang kada khusyuk jahir kayak orang mau makan anu tuh napa ya, jaka kayak orang mau makan pisang tuh kulitnya jata balem isi. Pernah ke makan kulit pisang? Wa amma haqiqatuha al-batinatu pamislul khusyu'i wa hudurul wa pamislu khusyu'i wa hudurul qalbi wa kamalil ikhlasi wa tadabburi wa tafahumi lima'anil qiraah. Wah, banyak banget nang batinnya. Di antara nang termasuk batin seperti khusyuk, hadir hati, ikhlas, mantadabbur lawan makna bacaan. Mantadabburna itu kita banyak benar nang batinnya ning tatu gawe lagi. Jahirnya aja belum sempurna lagi. Sujud masih aja batis kada batungkat tu jahir tak, maka bilangnya jahir kada sempurna sama ya kada sempurna, jadi jahir batin sempurna akan. Ada nang sujud kada tajacap dahi mana kama andak lo ya Allah. Nah, tapi jahir teh nyaman sedikit dilajarakan, jahirnya teh nyaman sedikit dilajarakan, karena bila inya kita tak salah jahirnya orang kawa menagor, karena kelihatan bang kalau dilajarakan jahirnya nyaman aja, nyaman sedikit dilajarakan. Ikam salah anu baca Fatihah masih Malik Yaumiddin. Nah, jadi orang ikam salah baca Fatihah. Tak Malik. Orang Malik Yaumiddin. Artinya Malik Yaumiddin. Tu jahir lah, tu jahirnya kawa orang menagor. Kawa aja diubaikiakan dah. Amunnya salahnya jahirnya nih. Coba kalau batinnya ikam salah, amunnya kada ba istilah belajar kada kawa orang menagurakan. Ikam sembahyang tu kada khusyuk tahulah orang. Ikam sembahyang tu kada hadir hati ikam tahulah orang, kada tahulah. Mari kita menagur. Jangan pembujurakan ngalih nih orang nih. Amun nang zahirnya kau aja dibujurakan. Ikam tersalah aku pandangaranku ikam membaca Fatihah Malik Yaumiddin. Pandangaranku ikam walad dolin. Udang kadanya walad dolin pang membaca Fatihah tuh walad do. Huruf dot do, jangan do, ya kan? Belajar apalagi nang walanda lain makinannya ghairil maghdubi alaihim walandalain. Jadi ujar makmum Inggris kan nya walanda lain Inggris Walanda lain ya kalau Walanda lain Inggris ya kalau Jerman mau jual Walanda lain. Masuk zahir Fatihah nih handak sampurna sambahyang nang sambahyangnya bujur-bujur diterima oleh Tuhan, sambahyangnya bujur-bujur mencegah daripada perbuatan mungkar. Kayak apa sambahyangnya? Zahir batinnya dijaga, zahir batinnya dijaga sembahyang. Zahirnya ya bubuhan nang badiri ndak apa inya badiri sembahyang nanti kira-kira bisaan aja masalah badiri nya asal berdiri aja, asal ikam asal diri aja, asal diri tahu ikam iya dangkak anak berdiri berdangkak kalau dulu nah asal diri
Jadi sambahyang tuh zahirnya sempurnaakan dulu. Jadi urutannya kita belajar zahir dulu, belajar membaca takbir Allahu Akbar, jangan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka jadi imam mikam kadang-kadang orang bener nih nah di hati Allahu Akbar. Jadi imam Allahu Akbar jadi imam umat. Jadi cuma malaikat umat sakada beresa. Malaikat apa menurut Allahu Akbar. Ya apabila karena kita nih nang baku kumpulan ayo mudahan nih lakas kita nih habis selesai corona nih nyaman kita berkumpulan pulang kada nangka ini pak mbak kata lebih banyak orangnya ya Allah akhirnya memang kita berkumpul di majelis pulang berdoa mudahan lakas habis belajar kita nang zahirnya dahulu Allah ingat akan tuh lam Allah tuh nah lam Allah tuh tebal. Jangan Allahu Akbar, jangan Allahu Akbar tebal. Lam Allah tuh tebal. Allahu Akbar itu zahir. Kalau ini menyampurna akan nang zahir dahulu nih lam Allah itu dalam ilmu tajwid menyambatnya tebal Allahu Akbar. Jadi amun Allahu Akbar walaupun bertasdid walaupun bersabdu Allahnya tapi kada tebal tetap salah. Fatihah kayak itu pulang Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Bunyi Hawaii. Nah, kaina rokoknya kayak apa, sujudnya kayak apa. Sujud tikamlah sujud tunah. Angkat burit sujud. Tinggiakan burit sujud kita betungging lah. Nah betunggingnya itu tinggiakan burit, jangan burit direndahkan, jangan tinggiakan. Dan jangan sujud itu terdapat siko nih nah. Jangan berdapak siko ke lantai. Sujud emang berdapak nah siko ke lantai. Itu nang dalam kitab Takriratus Sadidah itu marahnya kayak anjing belukop. Itu makruh sujud kayak itu. Nang balapak kayaknya tangan. Jadi sujud tuh ini sikulnya angkat sikulnya, jangan balapak ke lantai, angkat sikulnya. Ya Allah. Nah, burit angkat betungging bujur-bujur. Kurang bejungging. Kita panggan tunggal likungan kena bejungging bang sujud melihat-lihakan bang. Supaya sempurna zahir sempurna akan kainahnya melalar kita kabatinnya kita tingkatkan aja. Kalau kualitas sembahyang kita nih jangan bau umuran aja nang asal sembahyang aja asal. Keluarnya SAG. Kenapa? Sarjana asal gawe. Yang tersinggung mana SAG itu aku bener balu lucu aja. Ini sembahyangnya asal gawe aja. Kada nama mikir akan nang bujur kah salah kada tahu asal gawe. Apa aja asal gawe lalu keluarnya SAG sarjana asal gawe. Ini minta maaf bukan berarti ini karena kalau kita nang mulutnya di politisir orang bandara ini sambil baanuan aja.
jangan nang asal gawe tah. Kada sarjana kada kalau kau manjangakan SAG itu sambahyang asal gawe. Nah itu nang bujur itu aja siapa tuh si Anda aja nah itu tuh penyembahyang benar oh SAG nya SAG nya sakit apa SAG nya sambahyang asal gawe. Sambahyang asal gawe aja. Nang zahir dulu belajar bujur-bujur. Fatihahnya kayak apa? Takbirnya kayak apa? Salamnya kayak apa? Tahiyatnya kayak apa? Duduknya kayak apa? Nah, hanyar batinnya. Wa amma haqiqatuha al-batinatu, adapun hakikat sembahyang nang batin pamislul khusyu'i, seperti khusyuk. Khusyuk ini sebagian ulama ada yang mengartikan khusyuk itu tenang anggota. Nah, bila inya kada perlu jangan bagariweh, itu khusyuk orangnya. Jadi amun sambahyang indah bekipoh tu kada khusyuk. Nu geriweh mano. Apa-apa kan geriweh sambahyang. Ada khusyuk. Nah, telah wahuduril qalbi, hadir hati, wal ikhlas wa tadabbur wa tafahum. Nah, karena kita bicara akan tunggal bagian jadi kita membaca kitab para ulama nih, nah kita membaca kitab nungguan orang-orang wali nih, mudahan kita nih dibimbing oleh nang mengarang kitab nih nah. Kan kita membacakan kitab sidin, nang kita baca kitab Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, kita baca dan madat sidin lawan kita nih barataan tak gunanya kemudian salah kita baca kitab nang para ulama. Jadi sehari-hari baca kitab, ada gitu ulihan kita, ala ulihan aja tuh ilmu tuh sehari-hari ada. Nah, atau kita mendengar tuan guru bacaan adalah, nah sehari-hari itu ada ilmunya, dapat ilmu. Jadi kalau kita tuh aku ada peguruan memandahi, kalau kita nih ada umpamanya hati kita hendak benar di sesuatu itu kah, hendak benar kepada sesuatu belum juga dikabul, sedangnya berdoa sudah. Dalam kitab tu bacaannya paman ragiba fi syai'in yaqulu masya Allahu la quwwata illa billah. Bila kita ragiba gemar lawan sesuatu, hendak lawan sesuatu, tapi kita belum terlaksana lagi atau belum tercapai lagi, maka banyak-banyak kita membaca masya Allahu la quwwata illa billah. Insya Allah dicapaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa kasahari 70 kasahari dibaca masya Allah la quwwata illa billah. Lu ninjazahakan non pian barataan nang mendengar nih, baik nang di sini di rumah sini atau nang mendengar lewat TV, lewat YouTube, lewat lagi tah live streaming semuaan yang mendengar diijazahkan berataan. Silahkan amalkan ya. Kalau ada gemar ingin lawan sesuatu, napa kita hendak lawan sesuatu nang belum juga lagi tercapai, maka banyak-banyak kita mengata setiap hari masya Allah la quwwata illa billah. La haula wala quwwata adalah la quwwata, kayak itu aja. Masya Allah la quwwata illa billah. Kata hilal azim tuh ada juga billah aja, ingat billah aja.
Masya Allahu la quwwata illa billah. Ingat situ aja. Jangan Masya Allahu la haula wala quwwata illa billahil alil azim. Tuh kadada itu anunya, kadada tulisannya kayak itu tah. Bukan menyambat itu salah, kada cuma kadada tulisannya itu. Nang bujur Masya Allah la quwwata illa billah. Iya, kan sini aja dulu lah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. InsyaAllah kita kena pulang ada umur, sehat badan kena. Minggu na akan datang kita sambung pulang. Doakan ulun barataan dan mudah-mudahan kita barataan senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah jasmani dan rohani kita, dipanjangkan umur, disehatkan badan. Dan mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa-dosa kita barataan, dosa abah mama kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran-jiran tetangga kita, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita barataan diberikan anak-anak dan zuriat-zuriat yang saleh dan salihah. Dan mudah-mudahan senantiasa apa yang diberikan oleh Allah anugerah kepada kita senantiasa dicurahkan berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita pada ketika Allah mengakhiri hayat kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dengan segala bisa sampaikan dan sudahi dengan ucapan wallahu alam bisawab ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa sana'u kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wa tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa khatimah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.